de Su Excelencia Monseñor Leonid, obispo de Argentina y Sudamérica de la Iglesia Ortodoxa Rusa. Yo creo que más o menos todos ustedes saben que este año Rusia ha celebrado el 80 aniversario del fin de la Segunda Guerra Mundial, en donde Rusia y, digamos, los hombres y las mujeres rusas tuvieron un costo tremendamente alto. Aproximadamente 30 millones de personas mueren en la Segunda Guerra Mundial porque justamente el ataque de Hitler sobre territorio soviético es la segunda etapa de su plan de avance sobre la expansión del nazismo. Quienes van a sobrellevar y van a llevar todo el peso de esta segunda, de este periodo tan nefasto, va a ser justamente el pueblo ruso. En esto tiene mucho que ver y tiene mucho que decir en función de los conceptos, en función de los principios que tiene la Iglesia. Por lo tanto, para nosotros es muy significativo poder escucharlo. El tema que él va a desarrollar es la Iglesia Ortodoxa Rusa y la Gran Guerra Patria. Entonces nos preparamos para escuchar a Monseñor Leonid. Добрый день, уважаемые преподаватели, уважаемые слушатели. Buenas tardes, estimados profesores, estimados oyentes. Сегодня мы поговорим о православии, о Русской Православной Церкви и немного о памятной для России дате. Hoy vamos a hablar de la fe ortodoxa, de la Iglesia ortodoxa y de esta fecha tan memorable para Rusia. Прежде чем мы начнем, я хотел бы сердечно поблагодарить за приглашение в этом году поучаствовать в данном мероприятии Мириана Рабаль, декана факультета философии, гуманитарных наук и искусств Национального университета Сан-Хуана. Antes de continuar, quisiera agradecer particularmente por la posibilidad de brindar esta charla a Miriam Arrabal, decana de la Facultad de Filosofía, Humanidades y Artes de la Universidad Nacional de San Juan. Кристиана Эспехо, организатора конгресса и директора отдела по восточным исследованиям факультета философии. A Cristian Espejo, director del Gabinete de Estudios e Investigaciones de Oriente de la Facultad de Filosofía, que es quien organiza el Congreso. И Хорхе Лоренцо, президента фонда ФИППе, с которым мы совсем недавно виделись на общем мероприятии в Y Буэнос-Айресе. a Jorge Lorenzo, presidente del Fondo FIPE, con quien hace muy poco nos vimos en Buenos Aires. И, конечно же, как и в прошлом году, в прошлый раз, я хотел бы попросить немного больше времени для того, чтобы получше осветить поставленные передо мной вопросы. Y por supuesto, al igual que la vez pasada, quisiera pedir un poco más de tiempo para poder describir un poco mejor, un poco más en profundidad los temas que me pidieron abordar. Итак, православие – это не просто обряды, а глубокое духовное учение с многовековой историей. Понимание его сути поможет обрести истинную веру и укрепить духовные основы жизни, так как оно сохраняет неповрежденность учения Иисуса Христа, запечатленного в источниках вероучения, Священном Писании и Священном Предании. Таким образом, православное вероучение восходит к апостольским временам. Entonces, la ortodoxia no son solamente ritos, sino es una profunda enseñanza espiritual con siglos de historia. Comprender su esencia permite encontrar la verdadera fe y fortalecer los fundamentos espirituales de la vida, ya que conserva intactas las enseñanzas de Jesucristo recogidas en las fuentes de la doctrina, las sagradas escrituras y la sagrada tradición. De tal modo, la doctrina ortodoxa se remonta a los tiempos apostólicos. Православие как самостоятельная ветвь христианства сформировалось в результате Великого Раскола 1054 года, когда произошло окончательное размежевание между Константинопольской и Римской церквями.
Причинами раскола стали богословские разногласия, связанные с вопросами веры, а также споры вокруг церковной иерархии и первенства между Римом и Константинополем. В результате православные христиане отделились от католиков, образовав собственную церковную традицию, центром которой стал Константинополь. La ortodoxia como rama autónoma del cristianismo se formó tras el Gran Cisma de 1054, cuando se produjo la separación definitiva entre las iglesias de Oriente, Constantinopla, y Occidente, Roma. Las razones del cisma fueron desacuerdos teológicos relacionados con cuestiones de fe, así como disputas sobre la jerarquía eclesiástica y la primacía entre Roma y Constantinopla. De esta manera, Право- los cristianos ortodoxos se separaron de los católicos y formaron su propia tradición eclesiástica con Constantinopla como centro. Православие – это догматическая религия. Это означает, что существуют определенные фундаментальные истины, догматы, которые не подлежат сомнению и составляют основы веры. La, Православие or- исповедует апостольское преемство через рукоположение епископов, важность иконопочитания и монашества. Одним из ключевых догматов является учение о спасении через веру и добрые дела. la ortodoxia es una religión dogmática, es decir, existen ciertas verdades fundamentales o dogmas que no admiten duda alguna y constituyen la base de la fe. La ortodoxia profesa la sucesión apostólica mediante la ordenación de obispos, la importancia de la veneración de los íconos y el monocato. Uno de los dogmas claves es la doctrina de la salvación mediante la fe y las buenas obras. Также основные догматы христианства заключены в 12 членах символа веры. Все три ветви христианства – православие, католичество и протестантизм – признают авторитет Никео-Цареградского символа веры и Библии как основополагающих источников вероучения. Однако понимание и интерпретация этих источников существенно различаются, что обусловлено разницей в отношении к священному преданию и роли человеческого разума в толковании Писания. Además, los principios fundamentales del cristianismo están encerrados en los 12 puntos del símbolo de la fe. Las tres ramas del cristianismo, la ortodoxia, el catolicismo y el protestantismo, reconocen la autoridad del credo de Nicea, Constantinopla y de la Biblia como fuentes fundamentales de la doctrina. Sin embargo, la comprensión e interpretación de estas fuentes difieren significativamente debido a las diferencias en la actitud hacia la sagrada tradición y el papel de la razón humana en la interpretación de las escrituras. Эти глубинные расхождения определили характерные для каждой ветви особенности богослужений, таинств, церковной организации и духовных традиций. Православие сохранило все догматы, утвержденные 7 Вселенскими соборами, еще в первом тысячелетии нашей эры. Чин православного богослужения практически не претерпел изменений с V-VI веков и дошел до наших дней в первозданном виде. Из-за этого православных иногда именуют старообрядцами Европы. Estas profundas divergencias determinaron las características del culto, los sacramentos o misterios, la organización eclesiástica y las tradiciones espirituales propias de cada rama. La ortodoxia ha conservado todos los dogmas aprobados por los 7 concilios ecuménicos aún en el primer milenio de nuestra era. El orden del culto ortodoxo prácticamente no ha sufrido cambios desde los siglos V-VI y ha llegado hasta nuestros días en su forma original. De ahí que a veces se hace referencia a los ortodoxos como los viejos creyentes de Europa. Православная церковь не имеет единого главы, как католическая, в земном смысле. Главой православной церкви признается сам Иисус Христос. Православие именует себя единой, святой, соборной апостольской церковью, подчеркивая свою непрерывную преемственность от Христа и апостолов, сохранение неизменной веры и вселенский соборный характер. La Iglesia Ortodoxa no tiene un cabeza único en el sentido terrenal.
Jesucristo mismo es el reconocido como cabeza de la Iglesia Ortodoxa. La ortodoxia se autodenomina Iglesia única, santa, católica y apostólica, subrayando su continuidad ininterrumpida desde Cristo y los apóstoles, la preservación de la fe inmutable y su carácter universal. Церковь в православном понимании – это богочеловеческий организм во главе с Господом Иисусом Христом, явленный в видимом мире как от Бога установленное общество людей, объединенных Святым Духом. La Iglesia, según la concepción ortodoxa, es un organismo divino humano encabezado por nuestro Señor Jesucristo, que se manifiesta en el mundo visible como una sociedad de personas establecida por Dios y unida por el Espíritu Santo. Отдельное существование поместных православных церквей в разных странах, например, антиохийской, иерусалимской, русской, сербской и других, не нарушает единство Церкви Христовой, так как все они являются частями единой Церкви. Единство это проявляется в едином исповедании всеми православными христианами догматических основ православной веры, в единых таинствах Церкви, в единстве епископата, в братской любви и общении. La existencia separada de iglesias ortodoxas locales en diferentes países, como la de Antioquía, la de Jerusalén, la rusa, la serbia y otras, no altera la unidad de la Iglesia de Cristo, ya que todas son parte de la Iglesia única. Esta unidad se manifiesta en la confesión común de todos los cristianos ortodoxos, de los fundamentos dogmáticos de la fe ortodoxa, en los sacramentos comunes de la Iglesia, en la unidad del episcopado y en el amor fraternal y en la comunión. Важнейшими принципами православия являются открытость для всех православной веры и свобода человеческой личности. Православие учит, что человек изначально свободен, и смысл всей духовной жизни человека в том, чтобы он обрел эту подлинную свободу, свободу от страстей, свободу от грехов, которыми человек порабощается. Los principios más importantes de la ortodoxia son la apertura a todo el mundo de la fe ortodoxa y la libertad del ser humano. La ortodoxia enseña que el hombre es originalmente libre y el sentido de su vida espiritual consiste en que debe adquirir la verdadera libertad, debe librarse de las pasiones y de los pecados que lo tienen esclavizado. Достичь этой свободы по православному вероучению трудно. Это совершается только великим подвигом. Но вместе с тем спасение возможно только как свободное деяние самого человека. Святые отцы церкви учат, что для спасения человеку необходимо два момента. Во-первых, это действие благодати Божией. Во-вторых, это свободное соизволение человека, его собственный труд. Таким образом, православная церковь настаивает на принципиально свободном принятии человеком истин Евангелия. Según la doctrina ortodoxa, resulta difícil alcanzar esa libertad que puede lograrse mediante una gran hazaña. Al mismo tiempo, la salvación es posible únicamente como acto libre del propio hombre. Los santos padres de la Iglesia enseñan que para su salvación la persona necesita de dos cosas. En primer lugar, la acción de la gracia de Dios y en segundo lugar, su libre voluntad, su propio esfuerzo. Es así como la Iglesia Ortodoxa insiste en la libre aceptación por el hombre de las verdades del Evangelio. Православная церковь учит, что свобода – это самое главное качество в личности человека. Человек есть прежде всего личность, а личность, по учению святых отцов, есть великая тайна, ибо это есть образ Божий внутри самого человека. La Iglesia Ortodoxa enseña que la libertad es la cualidad más importante de la personalidad humana. El hombre es ante todo una personalidad, y según las enseñanzas de los santos padres, la personalidad es un gran misterio, pues es la imagen de Dios en el interior del propio hombre. И никто не может посягать на эту Богом данную человеку свободу. Именно в свободе человека заключается возможность спасения. Ибо спасение – это совершенствование человека настолько, что он становится подобным Богу, свободно принимает и избирает жизнь по Божьим заповедям. Именно в этом состоит спасение человека, его соединение с Богом, подчинение своей воли
воле Божией. Y nadie puede atentar contra la libertad del hombre dada por Dios. Precisamente en la libertad del hombre reside la posibilidad de la salvación, dado que la salvación es el perfeccionamiento del hombre a tal punto de que se asemeja a Dios, acepta y elige libremente vivir según los mandamientos de Dios. En ello consiste la salvación del hombre, en su unión con Dios, en el sometimiento de su voluntad a la voluntad del Todopoderoso. Православная церковь учит, что есть два пути спасения человека. Один путь – это путь уединения, отрешения от мира, путь монашеский. Это путь напряженной борьбы человека с грехами, с пороками, подчинения своей воли целиком и полностью воле Божией. Это путь подвижничества и особого служения Богу, церкви и ближним. La Iglesia Ortodoxa enseña que hay dos caminos para la salvación humana. Uno es el camino de la reclusión, del alejamiento del mundo, el camino del monacato. Es el camino de la lucha intensa del hombre contra los pecados, contra los vicios, de la sumisión de su voluntad a la voluntad de Dios. Es el camino del ascetismo y del servicio a Dios, a la Iglesia y al prójimo. Другой путь – это путь служения миру, это путь семейной жизни. Семья рассматривается православной церковью как один из важнейших институтов общественной жизни и одновременно как путь для спасения человека. Семья в традиционном понятии называется на церковном языке малой церковью или домашней церковью. El otro camino es el servicio en el mundo, es el camino de la vida familiar. La familia se considera por la Iglesia Ortodoxa como una de las instituciones más importantes de la vida social y al mismo tiempo como el camino de la salvación humana. La familia como tal es denominada en el lenguaje eclesiástico como la pequeña iglesia o la iglesia doméstica. Именно с семьи начинается вхождение человека в церковь большую, его путь к спасению. Именно в семье вырабатываются основные нормы общественного поведения человека с пониманием того, что каждый член общества и каждый член семьи несет особое послушание. Es con la familia con la que comienza la entrada del hombre en la iglesia, su camino hacia la salvación. Precisamente en el seno familiar se desarrollan las normas básicas de comportamiento social humano, entendiendo que cada miembro de la sociedad y cada miembro de la familia lleva una obediencia especial. Так, муж – глава семьи, а жена является помощницей мужу. Муж должен все заботы и все свои силы посвятить своей жене и своей семье. Христианская семья построена на любви, на самоотречении человека, на жертвенности его по отношению к другим членам своей семьи. Такова любовь и старших по отношению к младшим, и младших по отношению к старшим. Así pues, el marido es la cabeza de la familia y la mujer es la ayudante de su marido. El marido debe dedicar todos sus cuidados y todas sus energías a su mujer y a su familia. La familia cristiana se constituye sobre la base del amor, de la abnegación del hombre, de su sacrificio por los demás miembros de la familia. La familia es el amor del mayor con relación al menor y del menor con relación al mayor. Еще одним постулатом православия является защита Отечества, защита Родины. Это одно из величайших служений христианина. Православная церковь учит, что любая война есть зло, потому что связана с ненавистью, рознью, насилием и даже убийством, которое является страшным смертным грехом. Однако война в защиту своего Отечества благословляется церковью, и воинская служба почитается как высочайшее служение. Otro postulado de la Iglesia Ortodoxa es la defensa de la patria. La defensa de la patria es uno de los mayores servicios de un cristiano. La Iglesia Ortodoxa enseña que toda guerra es el mal, porque está asociada al odio, la discordia, la violencia y el homicidio, el que es un terrible pecado mortal. Sin embargo, la guerra en defensa de la patria es bendecida por la Iglesia y el servicio militar es honrado como el servicio más elevado. Православная церковь прославляет многих святых воинов. Это и воины древние, прежде всего раннехристианские мученики.
Это и многие воины Святой Руси, такие как святой Александр Невский. Служение воина понимается как исполнение заповеди Христовой. Нет любви выше той, как если кто душу свою положит за други своя. La Iglesia Ortodoxa glorifica a muchos santos guerreros. Entre ellos están tanto los antiguos guerreros, principalmente mártires de los primeros siglos del cristianismo, como también muchos guerreros de la Santa Rusia, tales como el santo príncipe Alexander Nevsky. El servicio del guerrero se entiende como el cumplimiento del mandamiento de Cristo: nadie tiene el amor más grande que el que da la vida por sus amigos. Целью православной жизни является соединение с Богом в молитве и церковных таинствах. В таинствах человек может сочетаться с Богом самым тесным образом. El objetivo de la vida ortodoxa se halla en la unión con Dios, en la oración y en los misterios eclesiásticos. En los misterios el hombre puede ligarse con Dios de la manera más estrecha. Молитва бывает общей и домашней. В домашней молитве человек один на один предстоит Богу и раскрывает перед Ним свое сердце. А молитва церковная – это молитва общая, в которой участвуют все члены церкви. Причем не только те, кто видимо, зримо присутствует на богослужении, но и те, кто присутствует незримо, включая святых, ангелов, которые ходатайствуют и молятся вместе с нами, и самого главу церкви Иисуса Христа. Existen dos tipos de oraciones, la oración común y la oración doméstica. En la oración doméstica o particular, el hombre se presenta ante Dios como individuo y abre su corazón frente a Él. Y la oración común es la oración general en la que participan todos los miembros de la Iglesia, no solamente aquellos que están presentes durante el oficio divino de manera visible, presencial, sino que también aquellos que están presentes de manera invisible, incluyendo a los santos, a los ángeles, que oran al lado nuestro e interceden por nosotros, y la propia cabeza de la Iglesia, Jesucristo. Церковь учит, что молитва должна быть чужда всякой душевной экзальтации и предупреждает человека от прелести, состояния обманчивой духовности, когда человек, считая, что он достиг каких-то особых духовных высот, думая общаться с ангелами, со святыми и с самим Богом, на самом же деле ублажает свою собственную гордость, свой собственный эгоизм. Так церковь предостерегает человека от соблазнов, опасных срывов для психики. La Iglesia enseña que la oración debe ser ajena a cualquier exaltación del alma y le advierte al hombre sobre el autoengaño, el estado de espiritualidad engañosa, cuando el hombre, creyendo haber alcanzado un alto nivel de desarrollo espiritual, piensa que se comunica con los ángeles, con los santos y con el mismo Dios, y en realidad lo que hace es exaltar su propio orgullo, su propio egoísmo. De esta manera, la Iglesia le advierte al hombre acerca de las tentaciones, que son un gran peligro para la psique humana. Из священного предания мы знаем, что каждый из апостолов пошел с проповедью Евангелия в самые разные уголки планеты. Так, например, апостолу Петру выпали Египет, Испания и Италия. Иоанну Богослову – Малая Азия. Апостол Варфоломей пошел в Азию и Армению, а апостол Фома в Китай и Индию. De la sagrada tradición sabemos que cada uno de los apóstoles se encaminó con la predicación del Evangelio a los más diferentes rincones del planeta. Así, por ejemplo, al apóstol Pedro le tocaron Egipto, España e Italia; a Juan el teólogo le tocaron Asia Menor; el apóstol Bartolomé se dirigió a Asia y Armenia, y el apóstol Tomás hacia China e India. Земли, на которых впоследствии возникла Русь, посетил апостол Андрей Первозванный. Первыми его услышали коренные народы Причерноморья и жители греческих колоний. Существует легенда о том, что апостол Андрей пришел на Крымскую землю, где проповедовал Христа. Las tierras en las que siglos más tarde surgiría la antigua Rus fueron visitadas por el apóstol Andrés, el primer llamado. Los primeros en oírlo fueron los pueblos autóctonos que habitaban las costas del Mar Negro y los habitantes de las colonias griegas.
Existe la leyenda que afirma que el apóstol Andrés visitó las tierras de Crimea, donde predicó a Cristo. Многие считают началом истории русской церкви апостольские времена. В давние времена на Руси были отдельные христианские общины. Сначала православие приняла святая княгиня Ольга. Muchos consideran como comienzo de la historia de la Iglesia rusa a aquellos tiempos apostólicos. Desde la antigüedad, en Rusia existían comunidades cristianas aisladas. En un principio, la Santa Princesa Olga se convirtió a la ortodoxia. Для других же точкой отчета становится крещение Руси внуком Ольги, святым князем Владимиром в 988 году. В повести временных лет встречается одно из самых первых упоминаний православия на Руси. Кстати, в Буэнос-Айресе есть небольшая площадь и памятник князю Владимиру, великому для русских людей правителю и святому. Otros consideran como punto de partida al bautismo de Rus por el nieto de Olga, el santo príncipe Vladimir, en el año 988. En el relato de los tiempos pasados, del año 1110, se encuentra una de las primeras menciones de la fe ortodoxa en Rus. Dicho sea de paso, en Buenos Aires hay una pequeña plazoleta y un monumento al príncipe Vladimir, considerado por los rusos como un santo y un gran gobernante. Выбирая веру, которая должна была сплотить воинственные и разрозненные племена, он сделал выбор в пользу православия, пораженный длинной речью о содержании Священного Писания. Кроме того, Русь многое связывала с Византией. На греческого императора равнялись русские князья. Мы вели совместную торговлю, многие наши обычаи были похожи. Al elegir la fe que debía de reunir a las tribus enfrentadas y fragmentadas, él decidió a favor de la ortodoxia, sorprendido por el largo discurso acerca del contenido de las Sagradas Escrituras. Fuera de ello, la antigua Rus tenía muchos vínculos con Bizancio. Los príncipes rusos seguían el ejemplo del emperador griego, había un fluido comercio entre ambos y muchas de nuestras costumbres se parecían entre sí. По приказу князя Владимира уничтожили идолов-язычников и построили христианские храмы. Этому русских мастеров научили византийские. Все страшные жестокие языческие жертвоприношения и традиции были отменены. На Руси стали появляться христианские книги, написанные на кириллице, благодаря чему многие научились читать и писать. Siguiendo la orden del príncipe Vladimir, se destruyeron los ídolos paganos y fueron erigidos templos cristianos. Para esto, los maestros rusos fueron instruidos por los bizantinos. Todas las horrorosas y crueles tradiciones y sacrificios paganos fueron abolidos. En Rus comenzaron a aparecer manuscritos cristianos, escritos en cirílico, gracias a los cuales muchos aprendieron a leer y escribir. Православие стало государственной религией на Руси и сыграло огромную роль в ее развитии. Постепенно православное учение становилось духовно-нравственным стержнем общества, формируя мировоззрение, характер русского народа, культурные традиции и образ жизни, этические нормы и эстетические идеалы. La ortodoxia se convirtió en la religión oficial de la antigua Rus y jugó un enorme rol en su desarrollo. Paulatinamente, la ortodoxia se convirtió en el eje espiritual y moral de la sociedad, formando una cosmovisión, el carácter del pueblo ruso, sus tradiciones culturales y su modo de vida, normas éticas y sus ideales estéticos. Христианская этика в течение веков регулирует человеческие отношения в семье, быту, на производстве, в общественных местах, определяя отношение россиян к государству, людям, предметному миру, природе. La ética cristiana a lo largo de los siglos regula las relaciones humanas dentro de la familia, en la vida cotidiana, en el trabajo, en los lugares públicos, determinando la actitud de los rusos hacia el Estado, las personas, el mundo material y la naturaleza. Законодательство и международные отношения также развиваются под сильным влиянием православной церкви. Христианская тематика питает образами, идеалами, идеями творческую сферу. Православие легло в основу формирования на Руси культуры, оказывая влияние на искусство, архитектуру, литературу и образ жизни русских людей.
La legislación y las relaciones internacionales también se desarrollan bajo una fuerte influencia de la Iglesia Ortodoxa. La temática cristiana nutre de imágenes, ideales e ideas a la esfera de la creatividad. La ortodoxia sirvió de base para la formación de la cultura en Rusia, generando influencia en el arte, la arquitectura, la literatura y el modo de vida de los rusos. В течение веков гражданская общность в России формировалась не по национальному признаку, а по принадлежности к православию и отношению к православному государству. A lo largo de los siglos, la sociedad civil en Rusia se fue formando no según la pertenencia a una determinada nacionalidad, sino según la pertenencia a la ortodoxia y su postura hacia el Estado ortodoxo. В одном из поздравлений святейшему патриарху Кириллу президент России Владимир Владимирович Путин сказал: «И сегодня, когда мы сталкиваемся с серьезными вызовами, церковь остается со своим народом, делит с ним тяготы сложного времени, помогает тем, кто нуждается в милосердии и внимании, духовно поддерживает наших воинов, направляет свои усилия на укрепление в обществе, особенно среди молодежи, неоспоримых нравственных, патриотических идеалов и ценностей». En uno de sus saludos al Santísimo Patriarca Kirill, el presidente de Rusia, Vladimir Putin, dijo: Hoy, cuando nos encontramos frente a grandes desafíos, la Iglesia permanece junto a su pueblo, comparte con él las cargas de estos tiempos tan difíciles, ayuda a aquellos que requieren de atención y misericordia, apoya espiritualmente a nuestros guerreros, dirige sus esfuerzos para fortalecer en la sociedad y especialmente entre los jóvenes los indeclinables valores e ideales patrióticos y morales. Сегодня Русская Православная Церковь самая большая поместная православная церковь. В ней насчитывается более 300 епархий на всех континентах мира. Hoy en día la Iglesia Ortodoxa rusa es la más grande de todas las iglesias ortodoxas locales. Cuenta con más de 300 diócesis en todos los continentes. Аргентинская епархия образована решением Священного Синода в 1946 году и объединяет приходы в 11 странах Центральной и Южной Америки. Больше всего приходов находится на территории Аргентинской Республики и Федеративной Республики Бразилии. La diócesis argentina fue fundada por decisión del Santo Sínodo en el año 1946 y reúne a las parroquias en 11 países de América Central y América del Sur. La mayoría de las parroquias se encuentran en el territorio de la República Argentina y la República Federativa de Brasil. Епархия была организована для окормления соотечественников, которые в разные исторические периоды покинули родину. Однако постепенно храмы Русской Православной Церкви стали посещать и местные жители, интересующиеся православием и Россией. У аргентинской епархии есть свой сайт, а также страницы Facebook, Instagram, Telegram, где публикуются фото, видео и новостные материалы о деятельности приходов. La diócesis fue fundada para proporcionar cuidado y consejo espiritual a los compatriotas que en diversos periodos históricos abandonaron su patria. No obstante, con el paso del tiempo, los templos de la Iglesia Ortodoxa comenzaron a ser visitados también por feligreses nativos, atraídos por la ortodoxia y por Rusia. La diócesis argentina cuenta con su propio sitio web y también páginas en Facebook, Instagram y Telegram, donde se publican fotos, videos y noticias sobre la actividad de las diferentes parroquias. Русская культура, основанная на православных традициях и морали, привлекает другие народы не только высокими духовно-эстетическими и научными достижениями, но и прекрасными традициями человеческого общежития, миролюбия и братского отношения ко всем людям. La cultura rusa, basada en las tradiciones y la moral ortodoxa, atrae a otros pueblos no solo por sus altos logros estéticos, espirituales y científicos, sino también por sus maravillosas tradiciones de convivencia humana, amor por la paz y trato fraternal hacia todos los seres. 2025 год является особым годом для России, так как ровно 80 лет назад завершилась самая кровопролитная в истории человечества Вторая мировая война, которая в России именуется Великой Отечественной. Ведь именно русский солдат
освободил Европу и мир от фашизма. El año 2025 es un año especial para Rusia, ya que exactamente hace 80 años atrás había culminado la guerra más sangrienta en la historia de la humanidad, la Segunda Guerra Mundial, que en Rusia se denomina la Gran Guerra Patria, porque fue justamente el soldado ruso el que liberó Europa y el mundo entero del fascismo. Советская армия освободила такие крупные нацистские лагеря, как Освенцим, Штутхоф, Заксенхаузен и Равенсбрюк. А 30 апреля 1945 года военнослужащие Красной армии Алексей Берест, Михаил Егоров и Мелитон Кантария водрузили на крыше здания Рейхстага в поверженном Берлине штурмовой флаг 150-й стрелковой дивизии, который позже стал знаменем победы. El ejército soviético liberó grandes campos de concentración nazis, tales como Auschwitz, Stutthof, Sachsenhausen y Ravensbrück. Y el 30 de abril de 1945, los soldados del Ejército Rojo, Alexei Berest, Mikhail Yegorov y Meleton Kantaria, izaron en el techo del Reichstag el estandarte de guerra de la 150ª División de Infantería, el estandarte que más tarde se convirtió en el estandarte de la victoria. Но эта победа была одержана ценой 20 миллионов жизней советских граждан, отцов, матерей, стариков и детей. Ни одно государство мира не потеряло во Второй мировой войне столько жизней. Нет в России ни одной семьи, где бы не было своего героя. Поэтому для России, для русского человека 9 мая – священный день. Pero esa victoria se obtuvo a costo de 27 millones de vidas de ciudadanos soviéticos, padres, madres, ancianos y niños. Ningún otro estado del mundo perdió tantas vidas humanas en la Segunda Guerra Mundial. No hay una sola familia en Rusia que no tenga su propio héroe. Es por eso que para Rusia, para cualquier ciudadano ruso, el 9 de mayo es un día sagrado. Предлагаю почтить память погибших минутой молчания. Les propongo honrar la memoria de los caídos con un minuto de silencio. Благодарю всех за внимание. Les agradezco a todos por su atención. Мы сейчас находимся в периоде пасхальных дней, поэтому я хотел бы всех в конце своего выступления поприветствовать словами «Христос воскресе». Ahora mismo todavía nos encontramos en los días pascuales, por lo tanto quisiera saludarlos a todos ustedes